Narva-Jõesuu linnapea Maksimi Linn just äsja lõppes jalgpalliturniir linnapea karikale. Ja kuidas selle korraldusega rahul oled? Ma olen selle korraldusega enam kui rahul. Suvehooaeg 2021 Narva-Jõesuus sai ametlikult avatud. Ja tänasel turniiril osales kolm erinevat võistkonda noorte seast ja kolm võistkonda siis täiskasvanute seas. Ma tuletan vaatajatele meelde, et kunagi Vaivara ajal meil oli väga hea traditsioon, kui iga aasta juunikuu jooksul me mängisime Sinimäe ja Olgina vahel. Nüüd, kuna me kõik elame suures Narva-Jõesuu linnas, me otsustasime, et teeme siis kolm erinevat võistkonda Narva-Jõesuust, Olginast ja Sinimäelt. Ja minu teada kõik õnnestus, kõik jäid nii tulemustega kui ka turniiriga iseenesest rahul. Ja ma arvan, et me jätkame selle hea traditsiooniga ja sai juba täna siin kokku lepitud, et järgmine turniir võiks toimuda jõulude ajal juba saalis ja tõenäoliselt see toimub Sinimäel. Millised olid tulemused täna? Esimene koht on siis Narva-Jõesuu meeskonnal, teine koht on Olgina meeskonnale, kolmas koht on Sinimäe meeskonnale, aga vaatamata sellele parim mänge on Sinimäe meeskonnast ja noorte seas täpselt samamoodi. Vaatamata sellele, kes mis koha sai, kõik jäid tulemustega rahul. Neil on nüüd rohkem motivatsiooni selleks, et lähitulevikus pingutada ja uuel turniiril selle aasta lõpus mängida juba hoopis teisel tasemel. Турнира Кубок Мэра Нарвайсу 2021 команде победителю Нарвайсу Йогу Питану, а также лучшему бомбардиру турнира. А вас и банан. No, siiamaani on toimunud hooaja avamine ka jalgpallimatsiga rannas, kus ise oled kogu aeg osa võtnud ja väga, väga edukalt pildid ja videod sinu väravates, sinu löödud väravatest on internetis olemas. Kas täna nagu hing väga igases jalgpalliväljakule? Natuke ikka, aga ma arvan, et vana traditsioon, kus mängisid omavahel Narva linnavalts, Narvesse linnavalts meeskonnad ei läinud täielikult mineviku. Selle aasta suve jooksul proovime nendega kokkuleppeni jõuda ja võib-olla siis, kui tuleb linnapäev, mängime uuesti.
Сережа!